sì allora puoi leggere la poesia dedizione e poi se legge la poesia dedizione quindi nel l'albanese nel l'albanese nel l'albanese po me vajtu ok kushtim për ty gjithmondo të qaj për brenda dhe të kfjalsha të gjymë dvajtojt sash qenë dinajer thiri e fëmijesh që kur zdo tjenë bashk ashtu si ti dhe vet vetja kur sishit dhe katastrofat s'kan për tjenë më klithma por ca ti të brejtura ku mjebulla kulon për nësyte tupen dhe star nga të prak të vjetruar ga një pal hapa të vdekshëm kur mës do të të shohim dhe funerali ytë do tjet vetëm një lajmë sikjur histori në surbefas mësë nësës vë hië së fëit e finito prima si si e adesso stavo vedendo anche ad Agnese che appunto legge l'illusione l'illusione di Olimbi Velai come un soldato mutilato ritorno in queste terre silenziose da dove in volo ero partito il mio scheletro ora sprofonda incerto tra deliri di eroi che non sono mai vissuti lo so troppe terre si persero nel trotto floscio d'insetti mentre la gente cadeva senza dubitare della salita era terribile la furia cieca del destino come una mano stanca loro caldero nella sabbia ingiallita del nulla e ora giattono senza aver accettato nessuna delle circostanze in quella stagione mi svegliai in mezzo al despaio loro quando non c'era più tempo per l'ultima pace grazie, grazie mille grazie Limbi devi leggere l'altra, quella che volevi tu, Limbi cos'era? l'edizione? io devo leggere l'altra? si, devi leggere l'altra poesia o il tempo delle campane si, si, tempo delle campane ok, tempo delle campane e poi leggere l'italiano a njese si ok koha e campane n'fityra t'lo dhura shenitoris dhe psalmesh bucitis do t'doja t'vdisia në ndonjërën nga këto dit pa ateizmin tim dhe erotikën e largët qëmbrin cilin për paralutjeve dhe ciringve grazie grazie a te Agnese il tempo delle campane il tempo delle campane il tempo delle campane di Olimbi Velai speriamo ma giunge il tempo delle campane con i morti che sospirano sotto gli abiti neri e i fiori appassiti l'aria si tende sotto il peso silenzioso dell'angoscia nel vestibolo della chiesa circondato da aromi di paraffina angeli passeggiano tra i muri secondo il credo e il desiderio altra forma il tempo sotto i volti stanchi dei santi e salmicheggianti avrei voluto morire in uno di questi giorni senza il mio ateismo e l'erotismo lontano che raggiunge il cielo prima delle prediele e dei ceri grazie, grazie mille grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti